あれぐらいの強さの人がグローザーを持つと、もうほんと大変なことになる。ブラザーブラナブラティーニュフリディブラッBеру командование на себя! Обнаружен! Граната противника! Я гриппа!Уничтожен! Сопротивление противника сломлено! Сломлено! Понял! Уничтожен! Бросаю гранату! Бросаю гранату! Бросаю гранату! Впереди, враг! Прикончили! Противника сломлено! Противник уничтожен! Извини! Бросаю гранату! Благодарю. Разведочная информация отправлена. バルコに取られた。やった。противник обнаружен。противник
Уничтожен! Противник! Понял. Противника сломлено! Богдан, バックスは安定の裏取りじゃない。 作戦は失敗だ。本部に帰還せよ。うお、危ない危ない危ない。 やつしたで。 これはなんか良い。
уничтожен! ¡Acción! うん。一応カウント見ていったからよかったけども。 壊せると思わんかった。グラナダ。ダメ。 作戦は成功だ。本土に帰還せよ。ご苦労だった。